pháistí, deas sé bheith cáil arís, agus inniu tá chun dul taisteach fech. Rothair fudan down. Feicim fí conas mar bhíon pháistí nó duine ag úsáid Rothair, I ddéartha éagsúla fudan down. Man, rachamid agus feicimid chun sa mainte úsáid as an Rothair an teas an Jude. Rothair. Francis Lincoln Joranta a chéad dailsí. Takes Katie Petty, agus be iad na Green Graffitery seo lenas a ghlach na picturí. Annie Bungaroth, Julio Echard, Howard Davies, Jim Holmes, Lee Honor Roberts, Crispin Hughes, Rodri Jones, Sean Sprague and Penny Tweedle. Agus be é Seosamh Ó Murchú a daislig go Gaeilge, agus be é An Gúm a dailsig. Rothair. Now they can't say Rothair atá an seo. Se feicimid. Is ma le linn Rothair a bháma ach tá sé a bhad rómhór dó. Vietnam a choníonn sé agus bíonn brú mór an móthar a gheabhainn trína ráid bhaile dúchais. Níl cead agam rothaíocht an móthar go fóil. Fear sé gíre dul an Rothair mór. Fear an búchal bó ógan sin tá seisnig breanúir. Déirn go bhile siúd dul Rothair freisin, a Rothair féin amachchan seo. Cad a cheapan sibh se. Téann Lucy amach ag rothaíocht le na muintear go minic. Is sasanna atá cónaí orthú. Éan ród a bhí sa chasáin Rothair seo uair a bháin. Be Rothair dá chud féin ag Lucy amachchan seo. Fecha Lucy stígann sin. Sais caravan agus a daddy áthúirt. Fech mamíonn sin agus fech an Rothair sin, Rothair speisialta tá ceangailte leis an Rothair mór. Agus iad tréis dal trast an drochad an seo agus síos. Sin áid jas ciún le dul ag rothaíocht nach é. Tá Rothair agus bó ag mamó Rose. Sa bhealáimh atá cónaí orthaí. Tá sí ag rothaíocht go dtí an marga chun lán canna do bhaine a dhíal. Fech an lán canna an sin. Fech is fosa rudaí truma a iompar an Rothair. Fech is fech sé sin lá tram go maith ceart go leor, so is féidir leat fech. É chur cúil an Rothair agus a ráí gleat. Seohí sa duine agus fánn spraoi orthaí. Sa freasaíl atá cónaí orthaí. Taobh leis an bord pelle ina sráid bhaile dúchais. Font sa Rothair atá aici agus é á bhrú rimpi. Níl fánn spraoi ar na bheithí. Fechirthaí ag ri leis an fánn agus a chuineáil ag dul ans nach ditan sé. Agus na bachan sin idir Seosamh mór timpeall. Seohí múmi agus a cara Ileán Java a choníonn siad. Tá sláire á thocrú an Rothair acu. Tá fis a gnó ag múmi. Cuirfidh mé bréan ola nar a héam a bhaile. Fechar an Bert Callín cai gur bhí sin múmi. Fech, tá sí hir an sláire a chur arás fech, tá sí tréis teach de. Ag teach do bhaile ón scoil atá na búchalaí seo, sa chéine. Sais taxi atá sa Rothair a bhfuil siad ag taistal. Fechar trúbhúil agus an fear áthúirt a bhaile ar an Rothair. Sin taxi difriúil nach é. Fech nach mór an sport é seo. Ceapan gur bheith ag breanúir aon na múchalaí. Seo hí Alexis. In Alice Springs ag geart lá na Hastráile atá cónaí orthaí. Is brá é dul ag fánaíocht ar a Rothair sléibhe. Fech, is féidir am dul áit bith ar an Rothair seo. Fech seo. Sí mo
faoin tua. Má an cadín. Sin áid deas feach na dachanna go léir na bláhanna go léir agus hús an sin na dachanna ar an bhorrig na freisin go sin áid go lánta nach é. Is brála camelatos dul amach ag rothaíocht in éanach lena í dad. Is bailach anmhaithe le hólas a chur ar an áid dúchais sa téann. Is even lom an saoire. Yeah, is na dachanna deas ar na bláhanna álinne. Tá obair mhór ar siúl ag dramán agus ag deisiú a Rothair. I Mali atá cónaí air, agus tá neart spáis thart air le ag rothaíochta. Ma iad a thug an Rothair seo dom. Feach air ag obair go dtí léir, agus ag tuair dána airad dá Rothair. Agus an búchail eile ag breathnúir, agus a fálam conas air a thuirt a Rothair. Feach na pháistí go léir an seo ar a Rothair éagsúla. Féach na leanaí seo agus iad ag dul ar scoil sa cheambóid. Is spraoi a go Rothair. Má bhíonn siad istigh sách lua, gheobhaigh siad bricfásta ar scoil. Wow. Feach is small in gleoite dearga. Feach gleoite dearga. Gach Rothair. Well, ní éachmann ceann sin. Feach orthú. Agus iad go léir ar a mealach an na scoile. Ní ag rothaíocht atá Tomasa, ag fiadóireacht atá sí, agus an Rothair in úsáid eici mar thuirne. Baineann sí le grúpa fiadóirí ag Guatemala. Is malum dachanna geala feach, na dachanna deas geala atá ar a chud éadí go léir, na chuilteach go deas, bán dearg, gurm, buí, gurm eile sin feach. Agus an na písaid an Rothair in úsáid eici leis an fiadóireacht a dhéanamh. Feach na tíortha éagsúla áit bhfuil na duine ina gcónaí feach. Sa duine hís an seo sa Brasil. Tomás ó Guatemala feach tír an a bheag an sin. Lucy a hasanna feach an búchail a Mali. Bin an taxi sa Chéine, agus an bháláid fáilte bhra an ban, ag tuairt a baine chun marga. Vietnam sin tír an a haní fád an sin. Feach an téann, tíorcan sa nacha báire, agus an cheambóid, áit bhfuil ag fehar dul ar scoil agus an fricfásta. Tír idir an téann agus Vietnam, sin Ilan Java, agus sin Alexis feach Gartlar na Austrail an sin. Woo. So, bin ólas faoi Rothair, agus pháistí éagsúla ar fud an domhan, súla gur haithan an scéal léamh, agus tá min snú ceann eile léamh go luath le chéile, slán tamil.